دم باش تماشاوان هجا ji Washington'e ji stüdyon Deng Amerika em dîsa bi bername Kurtvizyon di ekranên Özgür Gün TV de ne. Di vê bername hefteyê de em bi çend raporên ji Amerîka û ji nûçegahanên me yên li Kurdistanê ji ber temaşevarên heja re pêşkêş bikin. Temaşevarên heja dem baş. Cîgirê Serokê Amerîka Joe Biden roja dûşemê dest bi gera xwe ya 5 rojan ya rojhilata navîn kir piştî serdana xwe ya Abu Dhabi îro jî li İsraîlê bû banga pêşvebirina aştî di navbera İsraîl û Filîstîn de kir û her wiha soza tûnnekirina rexistina Daişê da bêtir agahî di vê raportê de ye. Cêgirê Serokê Amerîka Joe Biden li qonaxa duê ya seredana rojhilata navîn li İsraîlê rawesta û li navenda Pêrîsiyê aştiye digel serokêberê İsraîlê Şimon Peres derbarê aloziyên herêmê civiya. Ev seredane hevdem bû digel hêrişeka Filistîniyan ku welatiyekî Emerîkî hate kuştin û 12 kesên dî duê hêrişê da li Urşelîmê birîndar bûn. Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu mehvandariya cêgirê Serokê Amerîka kir da pêdaçûnê li ser alîkariyên Amerîka bû demê 10 salên bêd bo İsraîlê bikin. Her wisa pirsa şerê çekdarên Dewleta İslamî mijareka serekeya civînê bû. Cêgirê Serokê Amerîka di seredana 5 rojan bo rojhilata navîn ji mêrgehên Erebiyên yekgirtî dest pê kir û gotarek li berdem dehan serbazên Emerîkî li bingehê leşkeriyê Amerîka li difê re gefeka qayîm li çekdarên Dewleta İslamî wekû wî gotî Daişê kir. We have to squeeze the heart of Daesh in Iraq and Syria. Divê em dilê Daişê li Iraqê û Sûriyê bigivêşînin da bêta ragirtin ji belavkirina jehra xwe bû nav herêmê û tevaya cîhanê. Manûrên wan zehmet lê bikin û em demara jiyana dahatê petrol û jêderên darayiyên wan bibirîn. Ev seredane bû çendîn welatên herêmê bi merema piştrastkirina piştevaniya Amerîka bo hevalbendên wê yên dîrokî piştî rêkeftina navokî digel İranê. Di hevpeyvînekê da digel rojnama The National cêgirê Serokê Amerîka piştevaniya welatê xwe bû danûstandinên aştiye û li dawiyê rêkeftineka siyasî diyar kir bû bidawî înana 5 salên şerê navxwîyê Sûriye û bijara çareseriya leşkerî dorxist. Komela serekeya opozisyona Sûrî dazanîn ku ewaniyas heye bejdariya digerekaniya danûstandinên aştiye li jêr çavdêriya netewên yekgirtî bikin ser raydaxuyaniyên rêberên opozisyona Sûrî ku zêdegavî bi ser rêkeftina agirbestê hatine kirin. خلال 7 أيام من عمر هذه الهدنة المؤقتة Li demê hev rojên borî bi seragîrbestê rejima Sûriya û hevalbendên wê yên Rûsî û Îranî çendîn komkujî pêkînan û ji wan nû het herêşên asmanî û pênce binke li Sûriya kirine armanc. Hevdem digel pêşveçûnên Sûriye, leşkerê Iraqê bi piştevaniya hevpeymaniya birêberatiya Amerîka operasyoneka berfireh ya dijî çekdarên Daişê pêkînan bo kontrolkirina bajêrê Mosul. Herçend amadekariyên şerî demekî dirêj divê lê ev operasyona leşkerî bo qutkirina riyên alîkariyê ye bo çekdarên Daişê li Mosul. ستكون قوات البيشمركة جزء مهم من هذه العمليات. Hêzên pêşmerge dê beşeka girêng bin di van operasyona da. Digel hemî hêzên dinên leşkerî û digel hevpeymanan kareke hevfişik dê te kirin. Berbelavbûna tundûtîjan neb tenê Sûriya û Iraq bi xwe vegirtiye. Lê Tirkiye ya hevtixîb digel Sûriye dihî kefte ber hêrişeka sê mûşekan ku ji aliyê Sûriye berew Tirkiye hatibûne teqandin û li kilisê keftine xwarê. Tirkiye çekdarên Dewleta İslamî yên Daişê gunehbar kirin û sûza tûlvekirinê dan. Bugün kiliste üzücü bir Biyareke nexweş lê kilisê çêbû. Daeş mûşik ji aliyê din yê dixwebî teqandin û du welatî bûne qurbanî û em ê tola wan bistîn. Amerîka ya xudan berjewendî li rojhilata navîn pêdaçûna bû bihêzkirina hevalbendiyan dikir piştî tevlîbûna Rûsya di nav Sûriye da û helgirtina cizayan bi ser Îranê. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Temaşevarên heja di roja jinên kedkariya cîhanî de li Amedê do seşemê pîrozbahiyek hate kirin û bi hezaran jin derketin kolanan ku vê rojê taybet pîroz bikin. Xecen Farqîn ji Amedê ev raport şandiye. Heştê Adarê roja jinên ketkarên cîhanê li gelek bajaran qedexe bû. Lê li Amedê îsal jî hat pîrozkirin li meydana îstasyonê. Jinên ku li cil û bergên kurdewariyê li xwe girê dabûn li bera vahiya Kongreya Civaka Demokratîk hatin bahev. Li wir dîlan û govendê gerandin û dirûjman avêtin. Ez seba wî li vir me ez wê şîretek ser jina ez xinamiş dikim yanî
از ظلام ازی ظلام گوش دولتی دگرن تعدل جنات که فقط وی زنجیری مشکان قدخت چون هاتنه آل سر جزیر و سوره و الهرم اپراسیون لشکری هر وها روشا ویران آ جزیر و سوره مورا خواه لسر همی آخافتنان و ریو رسما پیروزباهی خست لقاده جنان هر جاره جبو پشتوانی خواه آجبو سور جزیر دیار دکرن و دروشمان داویتن کچو جن بدف و عربانیان جو اوفیس حتی قدا استاسیون مشیان پشتی تقینا میتینگا هدپی جارا یکی یک گلوه میدان ریخصنین کرد میتینگا کرسیل داردخن امجبو گنج خاطنه امجبو سوره هاتنه امجبو آزادی هاتنه امجبو ناتو ظلم للجنانه به ام سربست بدن و باسخنا سرمه ده رابه ev her du jinên ku pankartan bi hevdû girê didin pismamê wan jî di teqîna mîtînga HDP de jiyana xwe ji dest daye. Hemî axaftvan behsa cizîr û Sûrê kirin û gotin ji ber ku jin pêşengiya berxwedanê dike dibe armanca hedefan. Ji berxwedaniya nava Sûrê re bi hev re bi hestên dayîka bi hestên jina bibêjin ev wê sınav dikin. Parlamentera HDP a Amedê Çalar Demirel derbarê rojê de ji bo deng Amerîkar hizrê xwe wiha anî ziman. Jinên Kurd ev ê jê rojhilata navîn gelemperî û li Kurdistanê de jî ev ê jinên azad û şoreşê azad bikarbîne. Wem destê xwe nedine hebûtin ev ê girtiyê me wê derê wê tev herên hatiya cizîrê ye. Kedî di sed û çar hemê me hemî gon wê derê bi jinê me bi zarê me hemiya teva tuştên kimyasar avêtine ser wan. Li Sûrê, li Cizîrê, li Sinabiyê للنسابين لذلك لكومانه azlıkışa birazke روزی ifade edeceksek سرکتن دبه جبو کسین برخودانت کن سلاف جبو کسین برخودانت کن با azadya gelle bu kabati meşandın jibavi em bejna xber şehidat tebinin o andvejin şehit namre Hevseroka HDP figen yüksek de ajî di mîtingê de axivî û got neha bi dehan jin û zarok li Sûrê asêmane wê jî behsa lehengiya jinan kir. Bugün hala Ev ro herçend pêjin me sivîl derxistine jî bi dehan sivîl jinên pêgiran û zarok di nav sînorên Sûrî de asêmane. Piştî axaftinan pîrozbahiya heştê Adarê bi konserta grûpên muzîkan bi dawî hat. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Amed. تماشاگران نیجا نهاج بره خواهد دادن استانبولی و راپورت نجگهان آمه یا استانبولی زوزان یشتر تماشا بکن که لسر مشا فمینیستان اکل دو استانبول هات کرن راپورت آمده کریه. جبو هشت آداره روژا جنین کتکارین جیهانه لکولانا استقلال یا استانبول مشا جنین فمینیست هاتل درخستن. مش جبر کنسولخانه فرانسای دست بکر هیا بر بتونلی و بردوام کرد. جنین فمینیست لستانبولی به جوش یکی مزن مش لدرخستن. به هزاران جن به اشتاری مشا جنین فمینیست بون. ده مشا فمینیستان ده پانکارتین جور بجور درکتن پیش. پانکارتین وکی جن جیان آزادی، جن آزاد بن دنیا دیبو گوهره، جزیر و سور. جن جیان آزادی. جن جیانه، جن رومر تمایه، ساکینه جانسız, bu özgecan, bu arim nitan رومر تمایه. جن نشان جیانه بیجه هشت آداره. جنین فمینیست دمشی دا بالیک شاند لسر بیارین باکوری کردستانه و داخواز راوستاندنا شریک کرن. هر وحال استانبول جبر قدخای پارزگیه جنان ده هشت آداره روژا جنین کتکارین جهانه که خواسته بون لکادوکیو استانبول پیروز بکن راست ایریشا پولیسان هاته بون. سوزان یشار دنگ آمریکا استانبول. هر سال 8 آذار جالیه جنین جهانه و سازیان سیویل به چالاکیان تپیروز کردن و جن لدیج بنپکرن مافن خودی درد کفن. درباره به هلکفتنه ده هفکاری ما داخل شما راپورت تایبت لسر جنین ازدی آماده کرد. لروجا جیهانی جنان ریخستین بروانین مافی جنان دخوازا آزاد کرنا جنین ازدی دکن کوبونا آرمانجا تاوانا هری مزنا وی سردمی به دست کوملا دولتا اسلامی داعش. راپورتا داویا کمیسیونا بلندا مافی مروفانیانه توین اگرتی لجنیفی دیار دکتن کو نزیکی 3500 کس پرانیوان جنو زاروک هشتا وکا کولا دست کوملا دولتا اسلامی داعش دنه. راپورت تکز دکا کو توایا وان جواکا ازدیانا
li sêyî meha heşt li 2014 hatine sebîkirin piştî vê komelê êrişî şingalê kirî. In a building there were thousands of Yazidi families. Di avahiyekê de bi hezaran malbatên êzidiyan têde bûn, jin û zarok bi diyarî di hev diguhartin. Daişek beref min ve hat. Zalamek gelekî mezin bû. Ez behetîm. Bi giriyan min gotê, ez zaro me, ez nexweşim. Zelamî ez ji xwe re birim û ji min xwest ola xwe biguharim. Destdirêjî li min kir. Dema min hewil da birevim, wî ez xistim jûrekê û da me destê nobedarê xwe. Wan destdirêjî kire ser min, ta min haş xwe nebû. Li 16 meha 12 par Nadia Murad numuneya tawanên Daeş daxwaz ji Encûmenê Ewlehiya Netewên Êgirtî kir hewlên rizgarkirina jin û keçên êzdiyan bide. Rizgarbûyên wê trajîdiyayê dibêjin çendîn cara wan hewlên xwekuştinê dan li şûna ku di destê Daeş de bijîn. Ez dê xwe kuşim. Çengû mirov ji heyata xwe eqete bi dixtêvan pîsat bînet. Piraniya jinên êzdiyên di destê Daeş de li deverên Erebên Sunnî ne li Muslê li Iraqê, li Raqqa û Dêr Zûrê li Sûriya ne. Lê bi hezarên jinên bi emirdeçûyî di kempên penaberan de ne di rewşek xiraba jiyanê de dijîn. Kaçkû jin hemû nel desteyne. Êdê zidiya. Peheta kaçkû jin desteyne haçiyê qencev jê diçime şingal. Nabergehe şingal çûj mara. Ji bilî rewşa xiraba jiyanê xanimên êzdî dûr ji mal û warên xwe di kul û derdê zarokên xwe de dinalin û bi hesreta vegeriyana wanin. Temaşawan hêja li Sûriyê jiyan her çi ne baş bêjî do jinên Efrînê bi germahî roja jinên cîhaniya 18 Adarê pêşwazî kirin û derketin kolanan. Peyamnera me Emîne Misto di çalakiya 18 Adarê de bi jinên Efrînê re axivî. Pibûneya roja jinê ya cîhanî li seranserê Efrînê çalakî hatin darxistin. Di roja 18 Avdarê da du festîvalên mezin hatin çêkirin. Jinên beşdarî her du festîvalan bûne berhemên xwe pêşkêş kirin. Tevî ku ev dûrpêşkirina li Efrînê heye tevî ku şerê ku diqewime li derdorê Efrînê lê ama jinê Kurd dixwest vê şahiyê da rûla xwe bilîz pir rojeke pîrûz e ji bo jinê jin zanibê mafê xwe çi ye û ji bo mafê xwe tekuşîn bikin. Li navçeya mabeta li Efrînê jinên ku dirêveberiya Xaseriya Demokrata cih digirin her wiha hejmarek bilind ji karmend û karkir û jinên Efrînê beşdarî çalakiyê bûn. Çalakiyên festîvalê li ser berxwedaniya jina Kurd di şûreşa Rojavayê Kurdistanê da tekez kirin. Serokê Encûmena Zagûnsaz ya Rêveberiya Xaserî Hêvîn Reşîd ji dengê Amerîka re axivî. Birû em dibînin jin di hemû astadan ciya xwe digire, hetanî jin gîşt asta di hevserokê da kar û barên xwe pêktîne. Bi rastî em carekî din dibêjin ki dîroka jinê hatibî windakirin ê ku bi destê mêr 5000 salin hatibî nifsandin, em carekî din hirû jinên Rojava em dîroka me tê nifsandin û em dibên mînakek ji hemû jinên cîhanê re ji ber ku hirû jinê rûla xwe di her qadekê da dalîskandin. Li hûla jîn li navenda bajarê Efrînê festîvalek bi vê bûneyê ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokrat El-Wehdê ve hat darxistin. Bi hazîrbûna hejmarek bilind ji siyasetmedar û çalakvan û endamên Partiya Yekîtî çalakî hate çêkirin. Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Demokrat El-Wehdê Zelîxa Diya Leheng ji dengê Amerîka re li ser çalakiya wan wiha axivî. Em wek jinek Kurd wek rêxistin di hundir herêma Efrînê de em bihêvîne hirû em bi roleke girîng bilîzin di hundir civakê de hêro şoreşek civakî heye, şoreşeke fikrî heye, şoreşeke iqtisadî û siyasî heye em bihêvîne di her warekê de em ciyê xwe vegerin. Distûra sibabê dînandin di hundir Sûriyê bi tevahî de di hundir herêma Efrînê de mafê jinê tê de werê parastin. Tevî rewşa şer li herêmê lê jinên Efrînê mîna jinên hemû dinyayê xastin îro roja 18 Avdarê li xwe û li hemû jinên dinyayê pîroz bikin. Emîne Misto dengê Amerîka Efrîn. Şerê navxweyiya li Sûriye di sala pêncan de ye û penaberên ku çûne Iraqê cîran li ser jiyana xwe reşbînin.
روجمانا دنگ امریکا شرن بن سردان کامپ دومیز یا هرم کردستان کر کرب شپنابرین کردن روجاوا جنزیک و ببینه. کسی باور ندکر که پشتی 4 سالان دی زاروکین وان هین پنابر بن لسرین گماری بلیزن وکوان زاروکان. در دورا 30,000 سوری هنه دوی کامپه ده که یک جگل کامپان لحریمی. مینا هر کسی لور شر سوریه جیانا خالصا صبری علی تک بر. لسوریه و مال هبو، میره و کار هبو، زاروکین وان پیوست بون بچن خوندگهان نها تشتکی وانینه. كركي من شو مدرستي؟ صفاء نهيب شاطر بو يعني قالك مدرسة ولا شاطر بو اجبر خاطري عائلة زاروكش مدرسة قرش مرم في شغلي ما خويكي شو خوي نكر؟ سوریه لگور خالصه ایدی نما. خد سوريا كدولة حاليا نينا يعني الدمار حتى كان جيم نزانه يعني باب بين صار شو كصلاش الشيء ده نهجد به خراب ترى مستقبلي سوري نها بيشا ماليناش بالنية النظام يفكرنا فكر بس قضية سوري قضية كم مطولة قال لك يجي مطولة بصلاة بورناكم روشك يحلبون سوري ذهبي فروشگر حسین علی دبی جب هزاران کس افکام بجیهشتنو جبو جیانک باشتر بری خودان اوروپا. کچا علی ویجی کام بجیهشت لی اوقت نگیشت و دناو آوه دا جیانا خوش دستا. حسین دبی جا بجارک بچوک لپیش سوریان مایه. مستقبلي وشاب مستقبلي وانين مستقبلي عاملين دس خد شغلنا يعني او جي هرنا اوروبا كما دخلنا اوروبا مستقبلك يشتري بنا ما باشك وندنا ما ام شبك اما جاردي دي حالي دبن حتى خويت على فرجك خيرك افها يعني دس ما تشتري منك بيش پشتی 4 سالن شر پرین آلیکاری کم دبن پنابرین دمینن راستی پیشروجه که دبن کجیان دجواره کار کمن و تشتن جزارو کارا دابین دبن پر هندکن. پر هنه اره دکن لگل خالصا صبری علی پیشروج لورنینه. صالح دمیجر دنگ امریکا. تماشا نجات د سال 2015 ده داعش ایریشی کوبانی کر و به سدان کسان کشتن دوی ایریشی ده نایلا محمد نه کس جمالبات آخوا بوندا کر ده هی پیوینی اکتر لگل هفکارامه رویندوسکی وان روژان بیبیرتینه. نایلا محمد یک جخل که کوبانیه که وی و مالبات خود سال 1996 ده باجار خود بجیهشت و 16 سالان لبنان دوری کوبانه مان. گلو کوبانه جبو نایلا چیه؟ يعني كوباني كيف بحسي يعني حريقة اللي مزن بيه تجيك خدا لي مزن بيه يعني كوباني دمني دلي مرادة دلي مدى دمني واتشاز قال دكم أدمين كوباني أتحسم هندري تشوتي شغاولو أهل تلي يعني تعيشت يعني تشاوت كيف بيجي زلم زوري دارات بنا أهل تزور زوري دارات بنا بس يعني هندري من الشويتي سربانا وهندري من سر كوباني جد شويتي كوباني من يعني وك بوكا كيبو تفضى خربابو تشتكتي نما نایلا زاروکن خود در وی دورن شر مازن کرن گلو نایلا چه برسوا زاروکن خود ده دمی لسر شر سوریه ده پرسن والله زاروكن برستكن يعني برستكن دبي ماما اف چما شر لسوري هيا شما يعني شر والكوباني ولو داعش دكه مالان شرجه دكه انسانان يعني از دبيجم يعني ابزاروكي خور دبيجم افيا ايهاني اساس يعني رجيمه چاكو رجيم هره افتشتانا وگشكي هرنه رجيم اي اساسه يعني چند ماها پشتی کوبانه جی دست داعش هات رزگار کرن ده ماها 6 یا 2015 ملیتان داعش تیسا در باسی کوبانه بون و جمارک مازن یارو نجوانان کشتن ده ناوان ده نه کس جمالباتا نایلا هاتن سرجه کرن یک جوان خوشکاوه بو نایلا رونیه ده لسروی دمک و بکشتنا کس و کارن خواه هیست مالها خرالی خست لترکیه بون مالها خرالی خست مگو از تلفون لید خما او دکما دبی تستکتنه یا دنگتنه یا افچیه مدی خامی گیریا گون ها تلفون اکس مرا هاتی دبی هر چار دندر دا گشتنه
سوریا وی مهد که سالا خویا ششان دایا شر. هرچند که هیوی هنه آگربست هاتی سپاندن و کشتن راوستینه لیل گور نایلا دبیجه تشتی بویه. ولا ام هیوینه اف شراب سکنه يعني ام هيفيا كم أزن دي بينو كوا شراب سكنين بس جارة كده جي سكني يعني ملت قرباني پردان يعني كسكنا ما يشوب آواتشو ي داعش كشت ي نظام كشت يعني تشتك سر هفدنا ما يعني بس ام جارة كده جي هيفينا بسكنه إن شاء الله. چیروکا نایلا یک جه هزاران چیروکن خلک سورینه ین کو دروشن گلکی دجوار دا در باز بون لی هینجی هیویا بردوامی جیانه هیا. راوین دوسکی دنگ امریکا. تماشاوان هجا 3 سال بره دماکو داعش بنداوا تشینه بدست خسته بو هنگ الکتریکا کوبانشی قطب بو. لبرزگار کنه بنداوه جالی هزین سوری دموکراتیک و جرگدن الکتریک و گریه کانتونا کوبانه. پیام هنر محمود بالی لسر و یکی رادگینه. د 25 مها قانون جسارا بوری هزین سوریا دموکراتیک دست به اپراسیونه که جبور رزگار کرنا بنداوه کر. د انجام دا بنداو هات رزگار کرن و در فتا وگرا الکتریک لکانتون جنوبا چه بو. جبو وگراندنا الکتریک دسته انرژی یا کانتونا کوبانی کتن لو و تفگر تا گود نیزکترین دم دا هریم روناهی ببه. پشتی 3 ماهان جخباتا اندزیار و کارکرین دسته الکتریک وگریا ناوندا کانتون و گندن روژاوای باجیر. اندزیار فهد محمد دازانین گو بشک ج کانتون روناهی بو و خباتا وان و بدومه تا گو تواهی کانتونا کوبانی روناهی ببه. پشتی رزگرکنو بنداو تشرینی امکان لیو دفتر کربه ما كهرباء جواندا كوبا يعني محطة كوبا أنا هم كهرباء لجندو باجور جندوار كوبا بلاد كنا ما جند غربي وتاخك باجير هالي غربي ما كهرباء كر بشرة أمنها أم كهيبين أم كهرباء بهالي قلبي باجير جنو جندي باجير وجندي شرقي جنو جسده ما شر بريخستنا داعش را جسدي حيشتي جتورا إلكتريكية يا كانتون رخيابو و بدرفتو امکان کم دسته انرژی کاربو بشک جتوره سراست بکرا و نها هول ددن گو همو تورا الکتریک جنوبا چه بکن. لیکن بونا آلاو و پیدیوین الکتریک دبن آستنگی لبر کار و خبات وان و وکو اندزیار الکتریک عمر نوری دیار کر. صده و کوبر ما چه کر جواز کر ما امنا کبل ارضی بچه کنه کبل ارضی و ای ترسده هوا دمنی باجیر ده امنا شير كنا بس مشكلة ما الرئيسية امنا كابل قطبنا كابل ما او تلاقيه 20 كيلو اي ارضي كابل ما نماي قطبنا الکتریکی بو سدما راوستاندنا گلک کارین ولاتین کوبانی و بفگرا الکتریکی ولاتین کوبانی دکار خدا رحتر بون و کارگه وگریان خباتا خواه. مصطفى بوزانگو خودی ترزیخانه که لکوبانی دیار کر وگرا الکتریکی دهیلگو کار وی زودتر و حیسانتر ببه. وان پر بك كيف فاشل مرسله اي من ورشو من هي مرسله انه كهربي نظامي كهوتيه مرسله كلفه ما كلفه سر ما كيم دبه كهربي رنده يعني شكل عمر ده دوني ملت كيفي ملت گيا خوش بو ته زانینگو بنداوا تشین الکتریکا جسدی حیشتی جباجارین سوریا دده و چکدارین داعش جدما گو بنداو کنترول کرن الکتریکا گلک باجارین گو ناکفن بم کنترول وان قد کرن. پشتی 3 سوان جو قطبونا الکتریک لباجار و گندوارین کانتونا کوبانی و برزگار کرنا بنداوا تشین الکتریک جنوبا ودگره هریمه. محمود بالی دنگ امریکا کوبانی. نا ام راپورتکی هنری لسر برهمن وانگوه کل انستیتوی هنری شیکاگو تین نشاندان ددن برچاوه. وان گوگ یک جه هنرمند گلکی نافدار و ناسکریه ده جیهانا هنره ده وکو ستونکه ده هنرا نوجنده. به برهمین خواه یین بالکش و هستیار و هم جی بجیانا خواه یا تراجیدیک. وان گوگ ده سیه آدارا سالا 1853 ده لی هولندا جدایک بویه. جیاناوی ده گلک قناغاره در باس بویه با آوایکی تراجیدیک. رنگنوی سمبولین دربیرینیا هنریه به گرمایی و رسنیا خواه. وکو بشکی جشوازا پوست امپرشن بود آواکرنا هنرا نو جن ل اوروپا و لجیهانه. پرانیا برهمین وانکو که به کسایتیاوی و جیاناوی وگریدایی بون.
جوینین پورتری وانگوک و تشتین در دوراوی به تایبتی د ناو جیانا وی ده جی پیلاو تختی خواوی پنجره ماسا خوارنی و کرسیارونشتنی همو تشت لدورا وانگوک بو هنر او دا خواوی با اوایکی راستقین و بشوازا سیکوچه هاته چیکرین داگو درفتی بده میوانا کاربن در باسی ناو جیانا وانگو ببن و تشتیوی به دستی خواه بپلینن. ده هندره او دا خواوی ده وانگوک به نامه یکی پیشوازیا میوانی خودکه. It's something I'm going to remember for a long time. او tiştekek ku demek dirêj de bîra min dabe. Min cihek wisa berê nedîtiye. Her wekî wêneyek hem tu jiyana zindî û hem jî li ser malperê ye. Piraniya bûyagê her wekî bûyagê benjê tê. Belê beneke xweş. Mirov rometek mezin dide ke de hatî dayîn û mirovên ku dema xwedayî ji bo ser û çêkirina wêneyên klasîk. Ev pêşengeh ji aliyê Enstitûya Hunerê li Chicago hatiye amadekirin bi pêşniyara berpirsa wê xanim Gloria Grom. ما دخواست زندی بینن جوره خواه. ما دخواست ظلام زندی بید. ما هر وسا دخواست نشان بدن که کسک ده دمکی دار لارلز دجی. تابلویا وانگوگ یا اودا خواوی گلکی بالکشو نافداره. گو جیانا خواه دوی اوده ده برچاوی بینران به آوایکی راستقین و هستیار. و نشانگه آلیکاری کرد که وی لدر و کاروی و کشیاکار ببینم. از بیجم گله کس نزانن سه کوچه هنه جبدروم را یا دویم لانستیتویا هنریه لشیکاگو بو یا یکم لارلس نبو جهه کو اولی رونشتی بو لیل نخوشخانه بو جهه اولی ما بو. جوازیا وانگوک تی حسکرناوی جه سرشتیره و به تایبتی گلا بربروی گو گلکی پی ناف داره. وانگوک برنگ خواه یه هار و بجی کار چاو و دل مروفا بکشینه. وانگوک به حسکرن در باسی ناو هنری بو جیانا خواه تی کلی رنگان و ساوران کر و کاری بو هنرکی با آفرینه که تی که ناو سرمیانا برهمدانا جیهانی. وانگوک درگه مالا خواه هر کسی را وکریه داگو ویج نزیک و ناس بکه. لقمان احمد دنگی امریکا. متو دلبجارترین بو بربجاری بو سرکاتی امریکا هر هفته دلبجارتنکی تینکرن و دوجی لمیسیسیپی و میشیگن. هلبجارتنک پیکات تذکاری لسرویا. هلبجارتن عالیه کماری مرو بنره دونالد ترامپ تو ایالتinde bir serketiket tişteki çavere kribu le serketine Ted Cruz jibovi ambijin baş bu gelek baş bu naha hedi berbejaren komari مرو dibine ko navbena Donald Trump و تد كروز و دچه لأن رازبونك جالك توند هي لهمبر تد دونالد ترامب كو أو نرخ بارتيا كوماري تمثيل ناكه بخش ج كابنو شوبيا بارتيا كوماري دوره لما ج توجي نزيك بعد شوبيني تفجرك دس بكريه دجبي كو أو نبا بربجار دامزت احتمال دمن پیشیامه ده پارتیا کماری لدور تد کروز سناتور تکساس کومبن çünkü revberen partiye desteklerin partiye komari ve yeke dibinin ku Donald Trump ne berbejarak raste le aliye murabla aliye demokrata biner ruken do senatör Sanders ku despeke kampanyada gelek şans ne davi ku digo yani veki pekenok jivenizik dikün le Michigan eyaletki pırpır gringe o da avayaki pırpır serkefti bir serket و اوجي جي خو خورتك نهار دبا بربجالك خورت راست لفر خويادك جي اليا بارتيا ديمقراط هيلاري كلينتون بسرب كبه لا بيشتي دهوي هناك روش جوهري قالك بس بروسا فكرت شكو ساندرز بله تايبتي جنش خورت بيشتوانيه ساندرز كنت تبيكو ساندرز بوخا كالجي اوجي بالكشه تماشا برن دلال ابو داویا برنامه و هفته ام هیبیتین کو او برنامه کورتیزیون به دلوه بو ام لبندا نرین رخنه و پیشنیارن ونه هند کانو به ایمیل توییتر و رپلما یا فیسبوک پیوندی ما بکن ما آگادار بکنه برنامه چاوایه ج واشنگتن به خاطر به دنباش